Yes, my viewers and subscribers, and I'm back again. Right now, yuh a go hear a tragic story that happened about an hour ago. The death of a 9-year-old girl. She has been raped and stabbed up by a family of the mother of the, a family of the stepbrother, family of the mother's husband or mother's boyfriend. Yeah, right, okay. So right about now, mi a go show unu the video and mek unu hear wah gwaan, yuh see mi? This happened in Saint Ann, Discovery Bay, yuh see mi? So right about now, mi a go play the clip fi unu and mek unu see and hear wah gwaan, yuh see mi? And viewers and subscribers, like, share, subscribe. Yuh see mi? Who new, just subscribe to the YouTube channel. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father. And guys, round the where Butch Stewart house is. Yeah. Discovery Bay, Saint Ann, guys. Her mother, brother-in-law, rape her and kill her. From him have her pon the road. Carry her go buy ice cream and then carry her in. Mi nuh know if a try him a try hold her down and she tired of it. And him stab her up and rape her and kill her. The mother dead here. The mother is here. Yeah. Love dem daughter too much to man. Love dem daughter too much to man. A long time him a touch her up. Long time. Long time. Stop love unu pickney with man, woman, and stepfather and stepfather family. Yeah. Yeah. 9-year-old raped and stabbed to death by her mother's brother-in-law. Hear that? Alright, Discovery Bay, Saint Ann. Share the live, guys. A true light gone, mi can't see, 'cause light gone from day down here. A rain did a fall. It's sad. Very, very sad. But I don't even know how she feel, but mi know the family in there. The man deh a hospital can try kill himself today. Mother inside the house. Yeah, it happened around after 5 today. Yeah. Yeah, man, wicked. Rape the little girl and kill her. She don't reach nowhere. 9-year-old. Yeah, man try kill himself, him shoot himself. Yeah. But him nuh dead. Him deh a Saint Ann's Bay Hospital. I hope him die though. First, mi a wish somebody fi dead. Mi really want him dead. Dem fi give him a bad injection now. Give him a bad injection. Nuh mek him live. Him nuh fi get taxpayers' money. Yuh mad? Yuh mad? Have a little girl from day, carry her go buy ice cream, then carry her in, rape her, and stab her up and kill her. She's 9 years old. Him fi dead, him shoot himself, but him nuh dead. But light gone round here, so that's why you guys aren't able to see anything, 'cause the light gone. Yeah, 9-year-old. He is the mother's brother-in-law. So a stepfather, brother. Wickedness. Jungle justice shoulda reach him, but him a try kill himself with one pop. This is Discovery Bay, Saint Ann. The body still in the house. Her body is still inside. No, she tell the police seh fi hold on, mek she go look pon the baby first. So when she come up here now and lift up the baby, now him head is drop back so. So him realize seh him neck broke. And him see her sit, and him see her sit on the ground like him come out there go. Jesus Christ. No, sir. And what kind And what she doing, sir? What she doing? But truck stop nuh down the road. Him can't walk. Him can't walk to him bush. Oh my God. Jesus Christ. My God have mercy. And she said this is where that girl look like a child. Like a Him bust her belly. Yes. Ooh, Jesus. Bust her up, man. Oh my God. Jesus. So how him come out here? How him get fi reach a Saint Ann? Him nuh fi deh a Saint Ann's Bay Hospital. A do what? Him fi dead. Him fi dead. And Daddy. Yuh hear dat, guys? Eh? Dem seh whole a likkle girl try it deh a ground. Oh my God. Jesus Christ. Judgment pon earth. Hide unu daughters, guys. Hide unu daughters. Hide unu daughters. Mi a beg unu. Jesus Christ. Oh, go stab up a likkle She's dead. She's dead. She's dead. 9-year-old. This is Discovery Bay. Oh my God. Oh my God. Man stab out di pickney, try drop out. Is her mother's brother-in-law kill her. Rape her, have her from day. A ride up and down a buy her ice cream before him kill her. No light nuh deh here. Light gone. Oh my God, people. It's sad. How can you kill a baby like that? Eh? It's Discovery Bay, Saint Ann, guys. So yuh nuh really go guess dat a people gon kill yuh. Fi weh? After God bless mi. Hey, once yuh pickney dead inna di house, yuh nuh waan live back deh. How? Yuh woulda live deh? How? So mi coulda really come from work and go sleep. Go sleep weh? Clean. Yuh must be mad. It is Discovery Bay, Saint Ann. Tonight. Discovery Bay. Di mother brother-in-law stab her up and rape her and kill her. And try di man tab out. 9-year-old. Nuh reach nowhere. Nowhere. Nuh reach nowhere. 9-year-old. Mi hear seh likkle girl a drop out, her belly drop out. Suppose di likkle girl nuh, brother. She's in the house. So long. She's in the house. Dem nah tek him out, brother. Dem nah tek her. Mi nuh know if dem a go tek her now, but di light gone up here. Yeah, Nicole. Oh, Jesus Christ. Jesus. 9-year-old. Discovery Bay, Saint Ann, guys. Discovery Bay. Near to Puerto, right beside Puerto Seco. Right beside Puerto Seco. Him shot himself, but him nuh dead. Dem seh somebody a go respond to di police. Seh somebody a go Yeah. Di mother dead deh. Di mother dead deh. Yeah, him open her belly. Wicked piece a man. Wicked piece a man. When dem come out. Dem tek her out. When dem? When dem? Dem nuh waan wi see. Dem nuh waan wi see. Dem a tek out di baby. Unu thank man. Unu put wi apart and unu still want. No light nuh deh yah. See dem a tek picture dem deh. Tek picture, tek dem. 9-year-old. Jesus Christ. It's Discovery Bay, right beside Puerto Seco. A road deh round deh so beside Puerto Seco. She's in the house. They just taking her out. She's in the house. Di man have her from day, ride up and down with her and buy her ice cream before him kill her. Man stab out her tripe. She is her, is her mother brother-in-law kill her. See Mark deh, dem deh yah. Dem put mi behind di yellow tape. Saint Ann, Discovery Bay. 9-year-old. 9-year-old, guys. Her mother brother-in-law stab her and kill her and rape her. She have sense. She have sense. She unu know, she unu know. Dem want space. She unu know seh bwoy deh kill him. Wicked. Bwoy a wicked long time. She unu know seh bwoy a kill him, 'cause she live with him, unu know. But yuh haffi watch yuh pickney too. Watch yuh pickney with man and dem sitten, man a dog heart, yuh know. But di mother don't left di pickney here. Left him down so with one woman. So what di pickney a do up here with man pon bicycle from And di bwoy go see pickney. But he always have him. Dem seh always carry him a school or what. Yuh nah hear, brother. That's why di pickney unu know seh nah kill him, 'cause always have him. Always have him. But him can't go buy ice cream a while ago too. Him unu know seh nah kill him. Him unu know seh nah kill him. Him unu know, Miss Joseph. No, him can't know. Unu know that. Might be a refuse, she a refuse him now. Yuh know dem way deh? She a fight him off now. She tired of it. She tired. Mi nuh feel a fuss. No. A nuh first him a touch her. Long time him a touch her. A 9-year-old was raped and killed by her mother's brother-in-law. Her mother man bredda rape her and kill her, stab her up and cut out her belly. Discovery Bay, Saint Ann. Yeah, man, that's why him carry go buy ice cream today, yuh know, before it happen, yuh know. Time, it look like him always a buy her things. Of course. Listen now. Let me tell yuh with man. The man, he tell her seh if she talk, if she talk, if she talk, him a go do her certain things. Yuh understand mi? Don't talk. Him a go tell her fi don't talk. Cannot have a 9-year-old baby and yuh don't bathe her. But nobody else nuh fi a touch yuh pickney. Nobody, nobody else nuh fi a touch yuh pickney. Parents cannot have a 9-year-old. Today my friend a talk bout how she look up inna fi her baby vagina all the while. Yuh see? If it a touch. Today mi talk bout it, yuh know. 9-year-old. The man cut out the pickney belly. Wicked, dirty man. 9-year-old raped and killed in Saint Ann, guys. Discovery Bay. Spread the word. Share it, guys. Share the live. Careless, careless, careless. Have the pickney from day pon bicycle a buy ice cream. Eh, dirty man. Dirty man. She dead, yeah. Him stab her to death. She's in the house. She's dead. No light nuh deh, 'cause light gone. Light gone from day through the lightning and the rain. She's dead. She's dead. Him cut out her tribe. Discovery Bay, Saint Ann. Nobody nah go bathe no 9-year-old and look up like pussy.